Tere, heatele vaatajad. Hallo. No hallo, hallo. Tähendab, mul on mure, et minu selg sügeleb ja mitte üldse vähe. Minu proua on väga hea, tema iga päev sügab minu selga, aga nüüd ta ütles, et vaatid. Aga kas ta ei taha teile sauna kütta, et nagu mingi vanasõna oli, et kes selg sügeleb, et sel tuleb sauna nagu kütta? Tema küürib minu selga, mina tema... Oota, oma vanamehega. Kuskilt mujalt ei sügele, ainult selg? Ainult selg. Ainult selg. Kui tihti te saunas käite siis vanamehega? Aitäh, doktor Vassiljev. Palun, palun. Hallo. Hallo. Tere. No tere, tere. Rääkige palun. Tere. Tere, tere veel kord. Kus kohast, kui kaugelt te helistate? No päris kaugelt. Norrast või? Mis ilm teil seal oli eile, kui te halge no, tõstite? Päris soe oli tegelikult. Päris soe, aga meil siin Tallinnas minu meest tibas natuke vihma. No. Doktor Vassiljev, ma võtan. Võtke kohe. Näed maha. Nii. Nii. Minu küsimus oleks selline, et minu naine minust natukene vanem. Nii. Ai jah, seda ma tean, jah. Jah. Aga mina tahan liiga palju ja tema ei taha. Mis ma pean tegema? Kas mina pean äkki mingit ravi saama, et ma ei tahaks nii palju või peaks äkki tema... Jaa, kõlge on jah, on igasugu tablette on olemas, võib paldreni võtta, võib muidugi minna tõpra tohtri juurde, tema teeb väikese niiks nakslõikuseks ole ja... Tõpra tohtri juurde, jaa, võtab ära need asjad, eks ole, mis teil tüli teevad ja... Ei, kui päris tõsiselt rääkida, siis on teil kaks võimalust, et no kui teie naine on nats vanem, eks ole, ja ei taha, no siis tuleb naisega rääkida, et talle selgeks teha, et teil on ainult kaks võimalust, et kas te võtate endale siis noorema või siis saate kuidagi oma prouaga kokkuleppele, sest te olete abi kaasad, see tähendab seda, et koos elate, üksteist abistate. Ei, seda ka ei tahaks. Siis rääkige oma naisega, eks ole? Jah. Võt, väga õige. Okay. Ja ärge te talle tunnistage, et ei taha ula peale minna. Ärge tunnistage. Ega ei tahaks. Ja, ei, aga ärge talle ütelge, et ei taha. Siis las kardab natuke. Aha, ja, aga see on meie saladuseks, ole, teistele ei räägi, on ju? Selge. Väga hea, olge tubli, küll te saate hakkama. Nõnda viisi, aga meil on järgmine kõneliinil. Doktor Vassiljev kuulab teid. Hallo. Hallo, olen vana. Ei, 58 on noorm, üks vana. Vana naine on see, kellel või suus ei sula. Te proovige seda või trikki. Kui või suus sulab, siis ei ole vana. Võta lapidas ja mata maha. Ei ole vaja, mis te nüüd? Kuulge, sellist nagu seadust ei ole, et inimene peab ise võtma lapid ennast maha matma ja sellised asjad nagu matused. Ükski inimene ei pea selle peale mõtlema, sest see korraldatakse ilma teiet. Nii et ärge selle pärast palun muretsege. Ei ole vaja muretseda. 76. No võt, mina kahjuks neid telekast ei näe. Aga ma arvan, et ega nad teil eriti kikkis nagu ei ole. Ja vaadake, no kui ütleme otse meditsiiniliselt rinnad on ripakil, eks ole, no siis nende all kipub natuke hauduma. Teie vanadele tissidele sama, mis väike lapsu Peppule. Kahju, et meie seda ei näe. Aga meil on järgmine kõneliinil, doktor Vassiljev kuulab teid. Hallo? Kelle hullud ilmade kohta? Konna silmade kohta. Konna silmade kohta. Nii. Jaa, konn hüppab võt niimoodi, eks ole, ja te on silmad peas. No, konna silmad, eks ole, nii. Aga on teil mingi hea soovitus? Mul on elus kogemus, kuidas nendest lahti saada. Oi, rääkige, sellepärast, et see huvitab väga paljusid meie vaatajaid. No niimoodi. Ma hakkan kirjutama. Endal on kogemus. Peab öösel täis kuule näitama.
See, jaa, muuseas ma tean seda, neid peab ikka täis kuule näitama mitu korda, aga peale sellene, et konna silmi neid üldse tuleb rohkem nagu näidata ja sest no, need silmad tahavad kah vaadata, aga et näidata konna silmi täis kuule või täis kuu vaadaku neid konna silmi, jah, mul ei ole midagi selle vastu, sest halvemaks see asja ei tee, paremaks võib teha küll. Ja täiskuu, no sinna pole midagi parata, seda peab kalendrist vaatama, täiskuud peab ootama, sest täiskuud apteegist ei anta isegi retseptiga mitte. Tik-tak, tik-tak ja olge palun terved.